prasarong oray poroy ang itong furu Di prasarong oray poroy ang itong furu Tumsaklay na bagay korang reka Bubagra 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 Di prasarong oray poroy ang itong furu Di prasarong oray poroy ang itong furu Chungno socha na bagay korang reka Bubagra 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 Didinita ta ta didinita Didinita ta ta didinita Didinita ta ta didinita Didinita ta ta didinita Niniani bagai mukti khiklayai thanchani halogo halok manjui Niniani bagai mukti khiklayai Thanchani halogo halok manjui Kakalabui kire khogi tango nini ani bagai Bubagra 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 Dakhusho Puilano jatana na hambai chini kokto matunda no jeng tini chini Ramchandra Assembly Constituency bisin khobjak puila chung pungai chimi guri laimani puila chung chini cholati che ADC village committee lokorok bai nog thangai chung bobagan thanjan korang salai kya dai joto lokorok bai chung paithak ni choban bagai tiarang ni kok khasal laikya dai joton tiarang laijak aboni agulo chung teisa chini Rosrosnagar ADC village committee a bisingo chini je kami tong maichang bare hoite gogomon joto kami thai kami lokorok bai chung malai laikya bobagan thanjan kok pi laikya aboni agulo chung teibo chung chini dokin podu thanga chung masi jana ri kutung paklai ka taba haino hai chini waring to kami obo chung haino hai chini party office bising phai chini lokorok no chung kombolong paklai kha dei joto ma hagen chung kurung no thai thangai chung chini bobagram thachang no pilai tonglayo dei chini Ramchandra lokor joto reading laijak je 1 last pai choban bagai chini Ramchandra to only ti pramotha bobagram logyo tongo te kebin logyo chung krei chung bobagram logyo tongo no chung basing je bobagram choban kapalai khana bagai chung tiar Bhai di jung jotono thanjauna shiwano